Jisu Nouhbar Mthaohmo. Abo sal ni sarui ong khe, Jisu bini sichu rao bai rung khongha wo ká ha. Arphuh wo bung brao ni thing yo sa ha, Phai di, bo toima ni ujangna wo bai ye thanng na. Are ong khe, brao bahchalainang ha. Abo dei khe brao rung chao ye thanng tong phuh khe, Jisu khe muhtroi lih thanng ye klái ye thu tong ha. Arphuh wo nouhbar phai ye abo toima lo sihsa ha, akhe rung wo toi hahsoing ye brao khokchoima wo klái ha. Jisu ni sichu rao khe imang cha ye uana ye kri yaglai ha. Arphuh brao Jisu ni thing yo thanng ye ksa ye sasalai ha, O Chubagraha, chung no draogra di, chung le thoipainai ha lei. Akhe Jisu bahcha ye nouhbar bai toi duar kutukhau ye tongmo no khorai ha. Phruh khe tonglai sdi. Arphuh khe sring sring khe thaohpai thanng ha, akhe brao kroih ye thir khe ongpai ha. Bung brao ni thing yo sa ha, Nrao ni khathoimo bro wo? Akhe brao kri yagphrungpai ye, lih onglaipai ye brao kching brao salai ha, Bo sbo so ongphi mi chá, bung le nouhbar bai toi duar no pho se mthaohphi tong lei, akhe brao pho bini kau no khnapai mi lei.